Samung ginwang Saka Ja Mutau mung madu rai nga ai Reverend Hkawt Yan Lawri kaw na, hti shana ya na ten rai nga ai. Hkying ma wan ai hkyin, Tawinlwa Myiku Kasha Mya Ngu, Shan Myi Nai Myawk Bai Kachin Nachying Hkrit Yan Zindaw Mya Hpoi ye Rai Hpe Hpung Yin Mung Hpyit De, Reverend Nnaw Li Ga မှတ်ကြားပေးမယ့် အချိန် ဖြစ်ပါတယ်။ Anhte tsawra hkrum nga ai, anhte a kaji kawa, madu kawa, Reverend Doctor Sum Ngut La Ting, Madu Yesu Hkristu hta yup pyaw mat ai a nhkan e, dai shiga hpe nga lu rai na, gade gara na, nawku hpung ni, hpung ni, langai shalan shabran ai, tam sha ni hkam la lu ga, hpung sha ni hkam la lu ga, shangun ai laika ni hpe ngai hku na e, Ginjaw KBC hku, dai hpang kasha shangun ai, ginwang ni hku, buga hku, ginhkrai langai hkawng shangun ai ndai hku na e, hti sa wa na re. Yesu Hkristu hta yup pyaw nga nhkan e, anhte yawng a Ja Ha Za KBC Ginjaw kaw na mung, anhte KBC mungdu kaba, Reverend Paul Naw Tawng hku na shana wa ai. Sha Sum Lut Tawng Mai kaw na ndai email hte, dai pata ten hta shadu dat ai lam hpe shawng hti shana dan yu re. Sum Lut Tawng Mai USA a lu ai ga, Karai Kasang ra ai hku woi la sai awa nta gan htawt mat ai rai tim, ngai gaw grai yawn nga ai. Karai Kasang lajang ai lam rai nga sai, awa hpe Karai Kasang jaw ya ai. Shi gaw grai hpe chye ai Karai Kasang a magam gun ai wa langai mung re ai majaw, Karai Kasang hpe mung grai chyeju dum ai law. Ngai hpa n chye n dai ai wa rai tim, America du nna nga lu ai gaw, awa a lam madun ai arang bang da ai, shi dang hti lu ai daram karum lajang da ya ai re. America kaw nga ai awa hpe chye ai manaw manang ni mung, awa hpe hkungga ga ai, masha kaja re, karum chye ai wa re, nga tsun ma ai. Ngai nye myit hta gaw, awa shi tsawra ai dinghku masha ni hte hpung a myu masha ni hpe woi awn nga ai ngu nna, ayen myit dik taw nga ai wa, ya na zawn a kajawng sha n nga mat ai lam na lu ai. Rai tim, lani mi na nhtoi hta awa hpe bai hkrum zup lu na re ngu myit mawai la lu ai. Awa ayen tsun ai ga gaw, "The Christian people are growing up in ways unknown to their forefathers as the first generations of Christians has passed away. The futures of the Christian will be built by younger generation who will enter this promising field. Supernature will be built by us." Nga na, Sum Lut Tawng Mai hku na ndai kawa Gwen Yang hta ndai laika shi re. Bai madat na langai gaw, Jinghpaw Wunpawng Chyum College Kut Hkai kaw na shalan shabran shanu ai ga hpe hti yu ai. Hpang e, Luga ginwang Jawa Hkalup Hpung Zuphpawng kaw na shadu ai lam re. Langai gaw, Kut Hkai mare Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung kaw na mung yawn hkyen shalan shabran hpu laika ngu na, shadu da lam re. Langai gaw, Lashu Sinna Buga Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Lawng Jahku Lashu mare ngu na, ndai Reverend Ram Awng Ningbaw, Reverend Hpaw Yam La Doi amu madu rai na, ndai shalan shabran mungga hku na Lashu Sinna na shadu ai lam re. Langai gaw, Namdu Buga Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung, Pang Hai Lawk Sanit Namdu hku na, yawn hkyen lahpu shakram laika hku na, buga hpung sha yawng a malai amu madu, Namdu Buga Jawa Hkalup Hpung, Namdu hku na sai htu dan. Anhte yawng hkungga tsawra nga ai, anhte a kaji kawa, sara kaba Sumdut Lap Ding a mahkoi mayam nawku hkumhkrang hta e, shalan shabran mungga hkaw tsun na sara lata da ai chyum lai ga hpe chye na nngai. Korinhtu ni kaw shalum dat ai laika, 2 Korinhtu daw kaba 5, kaji 1 kaw na 10. Dinghta ga na nta ngu ai anhte a sum gaw, run mat wa rai timung, lata hte n galaw ai nta, sumsing lamu e htani htana re ai Karai Kasang kaw na wa hpang anhte lu nga ga ai gaw, anhte chye nga ga ai. Ndai sum hta e naw nga nga ai ni anhte gaw lit hpe gun hpai let, a madai nga ga ai rai nna, ndai sum hpe anhte gun di kau mayu ga ai n re ai sha, si mat chye ai wa, si mat chye ai gaw asak hkrung ai hta lup mayu kau ai hkrum u ga, hkumhkrang nta hpe dagraw na htam ra nga ga ai. Hkawm wa sha rai nngai, nga ai, lachyum rawng ai mahkawn rai ma li ai. I am a pilgrim, someday I go back to the mansion in that bright land. And I won't wander in this dark world. I will go back with Jesus Christ. I am a pilgrim. I would go back to that bright land with Jesus Christ. I am a pilgrim. Someday I go back to the mansion in that bright land. I am a pilgrim, I soon shall rest my weary body in that great land. When I behold His wondrous glory, my victory is in Him at last. I am a pilgrim, I would go back to that bright land with Jesus Christ. I am a pilgrim, someday